Servus, grüßeich, hallo und Namaste. E Stern derf net auf em Christbaum fehlen. Do basteln mer uns jetzt e Asana draus. Do grätschen mer die Fiß ganz weit auseinander. Die Arm streckt mer Richtung Himmel nauf, die Handflächen zorgen zum Himmel auf. Und natürlich lachen. Ganz wichtig. Das war schon der Stern. Servus, pfiat eich und Namaste.